Everybody, this a AC gang. Mi name Abby, AKA Good Gyal. And yuh boy Capo deh from Capo's TV. Subscribe, like, share, join the family. 'Cause we vibes sick, mad and extra. Watch you! Whoa! Welcome to the Mad Crew. And this a mi son seh woo. What's up, AC gang? Unu know Good Gyal Abby. And the boy Capo deh. Back with another blazing video. So guys, as you can see by the title, today we'll be doing How Well Do You Know Jamaica challenge. So guys, if you're new, please do subscribe. Go back to Abby and Capo Comedy TV and go subscribe. Go back to Abby's one, so the Good Gyal answer. And don't forget to subscribe to Capo's TV. And remember, follow up on the gram down below. But guys, today, today, today different. 'Cause guess what? AC gang a go compete with a special, with two special guests. Yeah, a special couple. Yeah, special couple. So no further talking, we a go make dem jump right here, so. In three, two, one. Yeah, guys, so introduce the good body self. Alright, yuh done know seh it's your girl Chrissy. Yuh done know it's your boy Kino. Yeah. From the Robinson family, guys. Yuh done know the Robinson squad deh. Right, so guys, if yuh don't know the Robinson family, run go over there and go subscribe right now. Mi want all the AC gang people dem. Yes. Run go over there and subscribe. 'Cause unu nah go see we one time, yuh know. Unu nah go see we more than one time. True. Right? Yeah. And turn on notification bell. Yeah. Yeah, guys, so basically, we a go find out, yuh know, which one a we smarter, which one a we did a pay attention inna school. Right, so guys. The pressure deh pon mi right now, people, 'cause Abby a seh, mi have to make sure we see the TV. Of course, I don't know anything. No. I don't know anything. Come on, guys. No, we got this, we got this. Disclaimer, fully done. Yeah, I can't remember. Yeah, guys. So, yuh know, fi not cheat now, nothing. I went on Google. I didn't cheat. I went on Google. And then, yuh know, I type in Jamaican quiz, so we a go screen record. I didn't cheat, I didn't cheat. Yes. So we a go screen record, and basically we a go choose our answers, dem a go choose fi dem answers. Yes, it is. So no further talking, let's flick into the video. No. If anybody cheat now, I would have known. Okay, guys, I take a short break. Yeah, guys, 'cause yuh know everything weh happen a Capo. Everything weh go bad a Capo. Yeah. All right. Which continent is Jamaica located? And the answer mi pick a North America. What yuh pick? I already pick, babe. Continent. Okay. The Caribbean. Something all right. The Caribbean. Boy, if you don't. The Caribbean? Alright, sure answer, sure answer. North America. I was so Dutch people. Dutch people come here. How many parishes are in Jamaica? Are in Jamaica? Everybody know that. 14. 14. 14. That's your answer. Oh. Yeah? Alright. We get look one. Alright, good. 14. Alright, next. Alright. Which of the following parishes of Jamaica? What? Which of the following are parishes of Jamaica? See, mi start get Dutch already. Which of the following are parishes of Jamaica? Alright. That makes sense too, no? Yeah. No, it don't make no sense. Yeah? Manchester. Manchester. What unu choose? We say Manchester. Alright. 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 My answer? Yeah. Go on, Captain. The first three. Yeah, the first three. What unu pick? Manchester, Clarendon and Saint Catherine. Yeah, three of dem too. Hey, no, I said Manchester. Oh, it's a parishes. Sorry, man. Oh, it's more than one. Alright, so sure answer. Sure answer, is it? Yeah. It's a parishes. Alright. What is the capital of Jamaica? Capo, yuh done already? Yeah, I said which is what? Kingston. Yeah, Kingston. Kingston? Kingston. I feel like dem a follow, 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 follow. Really, nigga? Alright, alright, answer. Alright, answer. Listen, we a go say answer same time. How we a say? Yeah. What is the capital of Jamaica? I say man, so we're gonna click next. I go next, I go next now. Alright. In which parish will you find the following image? About it. Oh, Oh, what that? What is this? Oh, mi know what this. Maybe this. Maybe this. It could be this. Which, what unu pick? What unu pick? Ochi. Ochi. We pick Saint Ann. Sure answer. Sure answer. Saint Ann. No, you know what? You know, the question was, say which parish, you know. You find the following image. Jah Jah. Must Ochi inna Saint Ann, you know. I People come out place come down, you know. Yeah, come on. No, I, wait. You hide it? You hide it? Next. Alright. And then next. All right? Okay. At summer, the Dembe, what, Agricultural, Industrial and Food Show is held in which? Parish. Mi know where. Mi know where. Mi know where. Where? Alright, what unu seh? Clarendon. Weh wi seh? Yeah, Clarendon. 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 True answer, true answer. Yeah, 'cause good girl, we work there. We work there. We work there. We work there. Dem was also. Yeah. Yeah. Go. I answer. I answer. Oh, yeah, yeah. And then next. Alright, wait. Which parish is shaded? Capo, which parish shaded? Alright, mi do the maths again now. Do the maths, Capo. Babe. Really? Yeah. Oh, yes. Ready? I say it one time, you know. Ready? Alright. One, two, three. Saint Catherine. Right through, right through. Yo, hey, while ago, mama seh, No, yeah, guys, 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 you see mi nuh go to school, guys. Mi just nuh go to the front of the table. A back of the table. She like, she like, she like. Yeah. You are underestimated. All right. Alright, alright. Question. Hold on, let me see. Like this. But dem people nuh easy. Which of the following? Which of the following is shaded? Oh, oh. Yeah. All right. Ready, ready? Ready? One, two, three. Middlesex. No, no, no. Answer. Answer. Hold on. Mi right. Mi right. Cool. Yo, guys, we're bright. Rabbit. We're fully bright. Alright, dem nuh too bad, guys. Dem nuh too bad. Alright, alright, and then next. Next. Unu. All right, choose the following that are national symbol. Come with national symbol. You ready? Don't play, don't play. So who a go call, who fi answer first? 'Cause we can't call it out now, you know. Oh. All right. No, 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 no. Who a go first? Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Let we guess go first. We a di guess. Okay. Oh, the man guess. Let we guess what I watch. Oh, ready? Ready, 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 ready. Yeah, ready. Who go first? All right. We a say it all together. Yeah. No, we did not go. No. Now, what choose the answer, man? No, we not choose that. All right, we say Lignum Vitae. Yeah. You done? Yeah. Yeah. All right. All right, we say the Lignum Vitae and the Jamaica flag. All right. Oh, symbols. Oh. Yeah. Hey, all right. Multiple choice nice, you know. Yeah, true, true. Yeah, all right. This one nice, you know, pass the exam. Next, next, next. Yeah. In Jamaica, August 6, 1962 is? One, two, three. Independence! No! Right. Right, right. Yeah. Where's the Jamaica cap? All right, I need. All right, next. Who are believed to be the original inhabitants of Jamaica? Mi know that. Mi know that. Mi know that. Ready? Kino, ready? You ready? Yeah, ready. You ready? One, two, three. The Taínos and Arawaks. Yeah, and Arawaks. See, see, that's what I tell you. Yeah, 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 yeah. Hey, man, that's enough, yo. Yo. No, we never school history class, that easy, man, a bit. It easy? What you mean? It kinda easy. Easy? Next. You would, but I feel that, yeah. By yourself, though. What are the colors of Jamaica flag? Embarrassment this. Embarrassment. Hello. You never talk. Let me tell you no, no. Black, green and gold. Represent. Yeah. Right so. Represent. Right so. Guys, oh God, we have all the color. So we really don't forget the ground. Next question. Next. All right. Which of the following happened in the year 1962? Abby, look on this. Wait, wait, 19, wait. In the year six 1992. What? 1692. You know, but you know, check, no, look where you just say, you know. 1692. 16, I know this. Kappa, I know it. Yes, we have an answer. Go on, alright, go on, go on. Hold on, but hold on. Let's take same time for that one, yeah. One, two, three. Alright, Port Lion. Yeah. Yo. We're bright, we're bright. Yeah, we're bright, yeah. No, don't say right so. Fully bright. Make sure not take notes, people. Take notes, you know, yeah. Where can the Catfish Country be found? Wait, wait, say about Catfish. A which country? Wait. Which country? Where can the cockpit country? What is a cockpit country? I only know about plane. What? Country is a place where Jamaicans are not allowed to, like, deforest, yeah, or mine. It's like a protected area, protected national area. Sparks. It's in. Don't tell them. Oh, okay. Oh, baby, if mi get it wrong, yuh see? Yeah, yeah, today. Okay. Yuh sure? Yuh sure? No, no, yeah. The only kind of rough people. Oh. Yeah, but apple juice. Babe, make sure seh dat one did wrong, yuh know. Yes, man. Apple juice. That is A, B, C, D. Ready. Alright, well, choose now. Hold on a bit. I would answer. Yeah, man. Answer. Ready? Come on, get it to the camera. Okay. Rabbit Squad out. Yeah. Go, go. Yes, yuh sure. Pick it now. Alright, mi nuh know. Mi get it wrong. Mi tell yuh from now. Mi kinda confused. Alright, go on. Yuh a pick it. Which, come. A A, B, or C, D. A, B, C, or D. Come. Who call which one? Who call which one? Alright. Sure of this. Yeah, but yuh sure of that? Mi sure of this. Mi sure of this. Alright, so which A, B, C, or D? Yeah, but dem can hear yuh. No, sir. Alright. So, listen. What we a go do? We select that one, we a call the first country. Yeah, the first country. Yeah. Oh, so. Alright, mi a go tell my answer. One, two, three. Trelawny. No, Manchester. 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 Alright, show answer, show answer, show answer. Manchester. I don't get it right. Trelawny. Yo. Yo. You make mi a lose now, look at you. Rabbit Squad a rub out the AC girl. Listen, guys. Listen, man, please. Team Rabbit Squad. Team. Team. Come, we can make dem beat together. Ready, people? Right. Alright, I answer next. Next. In which of the following parishes can you find the highest mountain in Jamaica? Mi know where. A it? But the answer is just a babe. Why yuh seh so? Yeah. Ready? Which of the parishes? Oh. Yeah, man. We know. Hey! We guess. Ready? What we seh? Mark, set, go. Go. Saint Andrew. Portland and Saint Andrew. Hey? Oh, yeah. Parish it seh? Or rated? Oh, so we seh Portland too? Portland fi dem, fi real. Oh. Hold on, wait, wait. Portland, Saint Andrew. I said, me, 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 me. Because mi nuh big, yuh know. Yeah. Enough parishes. Yeah. Enough parishes. Yeah. I'm saying. Yeah, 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 yeah. Portland and Saint Mary, yeah. Oh, we get it still. Yeah, we get it. Two times. We get it. We get it. We not bad. We not bad. All right, next couple. Can't make them. All right, now. Which of the following can be found in Kingston? Which of the following can be found in Kingston? No. Mi not sure about that. What dem place yah? Right, mi have to use it. All right. Boy, guys, mi hot now. Nice. Ready? Yuh ask mi and mi a ask yuh. Don't say the question. No, yeah, yeah, yuh done. Listen, ready? What we a go seh? I must that, I must that. Yeah. Make sure yuh call. Mi pretty sure right still inna it. Mi tell yuh, I'm not sure. Eh? Yeah, but it seh. All right. Ready, set, go. Liguanea. Liguanea, show answer, show answer. Yo, mi a put that on you. Yeah, mi a tell myself, seh, all right, but me, this one look like Liguanea. Yeah, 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 all right. Next. All right. If you go to the beach in Jamaica, which body of water would you be swimming in? Oh. Mi know that. I know, I know. No, no, no. You sure? Yeah, babe. Ready? What would you say? Kino, your student, student, dem might have watch you. Dem the sunshine and come and go first. Dem not come keep our answer. Ready? Yeah, I must have seen it. Shh, shh. Ready? Ready, guys. Ready, ready, ready. One, yeah. One, two, three. Caribbean Sea. Alright, we get it right. We get it right. No, man. So good. You know what the fuck? The two we tie. Next one. Alright. Who represented the Queen at Jamaica's independence celebration in 1960? That's something mi know. Mi know the answer. Mi know the answer. Tell dem, babe. Tell dem, babe. Mi know the answer. Go through, babe. Go ready? Through. We ready? Go through. Mi know this answer. Go through. Mi know the answer here. What you say? Alright. Mi a go with the one dem probably think of it. Ah, which one that? Ready? Mm-hmm. Governor Ken. Princess. Princess. Margaret? Margaret. Mi don't know enough, so if I that, that. Lagad! Governor. You sound so sure. Blackburn, Blackburn. I see you, see me. Bumba! You get it right! yam, seh this a get bullet. The answer, yeah, mi seh mi never know the answer, yeah. Mi never know the answer, yeah. Hey, look at you. Yeah, man. Nah, listen, yuh know, mi seh mi never know the answer. No, man. Hey, see, gang, wanna laugh. I'm back here. Alright. Who is Jamaican first national hero? First? Yo. But I don't know. Other one, yeah. Other big one, man. Yeah. Oh, the first hero. Another one. Babe, babe, yuh know seh Bob Marley. Bob Marley. Go. Go. Yeah, man. But Are you ready? Are you ready? Are you ready? Ready, ready, Sure. ready. Are you ready? Another one, yeah. Alright, go. Another one, yeah. Ready? After three. Oh God, mi right. One, two, three. Marcus Garvey. What is it, Marcus Garvey? Hey, a Marcus Garvey, mi tell yuh. Yes! See mi, yeah, but mi tell yuh seh him. Yeah, mi nuh worry. I want to know about the country. Hey, mi nah seh Bustamante, no, but my first prime minister. I never See, a Marcus Garvey, mi keep on a tell Kino, Kino, Kino. A Marcus first pop up in my head. We a lead dem by a mile. I want a rabbit, man. I want a rabbit. Alright, alright. The name Jamaican means lands of wood and water. Is it true or false? Yeah, man, yeah, man. Yeah, man. True, yeah. True. Right, true. Right, true. Right, true. Like, true, true, true. It done? Next. Yeah. It done? It done. And 20 questions. So what now? Lord have mercy. So let's go see. Let's go see. That's it? Yeah. Well, can you want more? Yeah. Yes, sir. We not gonna do the tally up and see what. Yeah, guys. Guys, we know how we win, how we win. I mean, we confident though. How we win. How we win. Bunch people love confident. That's why. No, man. Yeah, so basically, we not see the winner dem for the screen right there, so we not sure who win it. Yeah, we can say congratulations. Yeah, yeah. Right there, right there. Yes, so, guys, this is the end of the challenge. No, I enjoy it. I see. Yeah, yeah. Mi enjoy too, yuh know, 'cause I feel good when we beat other people, yuh know. A true, a true. Yuh nuh feel good when we beat. Hey, people, all of you that wait for mi fi answer question now. If yuh get it wrong, and mi get the question. Wait, a true, yuh know. Yeah, no, wait. So, people, once again, this is the end of the video. So make sure yuh go over to Robinson family and go and subscribe to their channel. Yeah, guys, the people dem have a buzz right over there. No, no, mi see already, so dem buzzing. Yeah, yeah. I have to say, I know one video we have to with dem. Yeah, we not go tell for so face So stay tuned, guys. Yeah. Yeah, guys, so like, share, comment, and subscribe. And remember, follow up on the gram down below. Down below. So I think I hit this. Until then, AC Gang is squad out.